Nyob zoo cov kwv tij, cov phooj ywg tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv rov qab muab kuv peb tug laus nraj no rov qab thaij tuaj rau nej sawv daws saib ua si na. No ces tuag ib tug lawm, xyov cas nyob nyob cia li lam tuag ib tug lawm ces tshuav peb tug xwb. Tag nrho yog plaub tug xwb ces tuag ib tug lawm, thiab tuag tus poj lawm. Cov niag nraj no, tus poj ces tsis tsam pem yuav yug li na cov kwv tij na. Yug los tus poj ntawd nws tsis tsim txiaj, ua tsis laib me nyuam li. Tus poj laus ces kuv twb yug nrog rau tus laus laus, tus nyob ntawm na, tus ntawd na, yug nrog tus laus laus no tau ob xyoos yeej tsis nteg qe li na. Tsis nteg qe li. Ces thawj xyoo nteg tau muaj li peb plaub lub nyuag ces nws tsis puag na, nws nteg pov lub ub lub no xwb ces kuv muab khaws rau maum qaib puag los puag tsis daug li thiab, xyov niag laus tsis pom los ua cas, ces tsis daug li thiab ces xiam tas pov tseg. Ces uas nim no uas tshuav peb tug laus mos no thiab tus laus laus no, tab sis xyov cas nyob nyob muaj ib hnub muaj ib tug laus mos cia li tuag. Tuag lawm ces nim no uas tshuav ob tug laus mos, ces thiab tshuav tus poj thiab tus laus no, tus ncig ncig no na. Ces uas nyob nyob ces niag poj cia li ceg ceg tawv, ces tso rau ntawm lub hoob no ntag, tso lub hoob no ces nyob nyob ces niag poj cia li ceg ceg tawv ces nyob nyob tau muaj ob hnub ob vij tom qab ces niag poj tuag lawm. Ces tshuav tus laus lawm xwb ces kuv muab tus laus coj los tso nrog rau ob tug laus mos no, lawv nyob ua ke rau qhov no na. Lawv kuj nyob sib haum thiab lawv kuj ok thiab. Lawv kuj ok thiab ces cia lawv nyob no. Yog yuav yug ces yug cov laus no coj los saib ua si lawm xwb. Ho cov niag poj ces tsis cas pes yug li lauj cov kwv tij, yug los yeej tsis ntxiv yug, nws yeej tsis ua me nyuam ces tsis laib me nyuam na. Thiab cov nraj no yus tsis paub lub caij uas nws ua me nyuam na, tsis paub rau lub caij uas nws ua me nyuam saib ua rau lub caij twg, yus thiaj zoo, thiaj ua tau teeb ze rau. Ces kuv lam muab peb tug laus nraj no coj los thaij ua si rau nej cov phooj ywg sawv daws saib li ob peb nas this xwb na cov kwv tij na. Ces tam sim no ces tshuav peb tug laus no xwb, kuv tseem mus yuav kom tau li peb plaub tug cov laus no coj los yug, cia kom ua xav mas tom ntej no es lawv rov qab tuaj muag tsiaj, mam li pais yuav seb puas muaj Meskas puas nqa tuaj. Kuv mas tub qaug rau qhov uas thaum kuv yuav ob tug niam txiv nraj no, ob niam txiv nraj no mas thaum kuv yuav mas kim tiag tiag li, zoo hu plig xwb ib tug 200. Xav hais tias ntshe lawv thiaj muaj xwb no ntshe tom tej tsis muaj li no. Ntshe lawv mus nqa hauv nruab yeeb los los cas es lawv ho nqa tau los no. Ces lawv thiaj ho muaj, lawv muaj li kaum tawm tus nyuag thiab xwb ces pais yuav ces lawv muag kim kim ces cov nyuag zoo nyuam qhuav loj zog nrig xwb ib tug 200. Tub qaug yus tiag tiag, tom qab no pom Meskas nqa tuaj muag mas ib tug 20 xwb na. Cov uas twb loj twb tuaj plaub dawb, twb tuaj plaub dawb lawm ib tug 20 xwb na. Tub qaug yus tiag tiag li cov kwv tij. Cov neeg muag tsiaj no mas sim neej no nws xav tias ntshe nws thiaj muaj qhov muag nws thiaj mus nrhiav tau xwb, thiab nws thiaj pom xwb na. Ntshe yus tsis muaj qhov muag yus tsis pom no. Cov neeg no mas sim neej no thaum nws muaj mas nws muag tuag nthi rau yus, yus yuav los yuav tsis yuav los tsum no xwb. Ntshaw ces cas pes lauj, nyiaj txiag khwv tau tus tsiaj no tsis pom qab nrhiav, ntshaw ces lam yuav lauj no. Ces muab yuav tau ob tug niam txiv nraj no kim tiag tiag, ob tug 400 dollar, loj zog nrig xwb na. Qhia ncaj ncaj rau nej tsoom kwv tij tsoom phooj ywg sawv daws, tau no mus txhob ntseeg peb cov Hmoob. Peb cov Hmoob mas nim no uas yog nws muaj tej yam tsiaj uas yus tsis tau muaj mas nws muag kim kim tag zog na cov kwv tij na. Muag kim kim tag zog, tab sis thaum kawg ua nws kuj tu noob lawm thiab, yus kuj tseem tau tseem tshuav thiab nws kuj tu noob lawm. Ces nim no nws kuj tsis muaj yug lawm thiab no na. Txawm tias ntshe lawv thiaj muaj siab muaj ntsws thiab lawv thiaj muaj hlwb xwb, lawv thiaj mus tau rau hauv qab nyom, lawv thiaj mus nqa tau hauv qab nyom los xwb los yog ua cas na. Es lawv muag kim tag npaum li. Tom qab no yus pom Amelikas coj tuaj muag mas cov twb loj twb tuaj plaub dawb lawm, ib tug 20 xwb. Cov poj los ib tug 20, cov lau los tug 20 xwb. Tub qaug yus tiag tiag li. Xav txog yus 400 nyiaj ntawd mas muab coj los yuav mas ntshe tau ib tsev hauv no. Yuav cov uas ib tug 20 tug 20 ntawd na, tau ib tsev npau xi rau hauv lub hoob no na. Es yuav ruam ua luaj li, hlwb tsis muaj li. Cia li pheej xav tias ntshe lawv thiaj mus tau hauv nruab yeeb, lawv thiaj nqa tau los xwb na. Lawv thiaj nkag tau hauv qab nyom, lawv mus thiaj nqa tau hauv qab nyom los xwb no los ua cas. Es yus cia li yuav kim npaum cas los yus tsis muaj ces ntshaw ces lam yuav, tsuav tau nyiaj txiag khwv tau mas khwv no na, cov kwv tij. Ces hnub no na yus muaj lawm tsis ntshaw hlo li ntag na. Tsis ntshaw hlo li lawm. Tsuas yog yug los saib xwb na, tej yam tsiaj zoo li no na yeej yug los tsis tau tua noj li na. Yug los saib ua si zoo nkauj xwb na. Cov no mas yug ua zam xwb na. Yug sau xwb na. Kuv hais rau nej, ces kuv muab thaij me me li no ob peb nas this no rau nej tsoom phooj ywg tsoom saib nej sawv daws saib ua si xwb na cov kwv tij na. Li no xwb peb mam ho sib ntsib dua, noj qab nyob zoo nej tsoom phooj ywg tsoom saib nej sawv daws. Cov nraj no, tam sim no plaub teeb tas li no mas zoo nraug kawg li na, dawb paug cov xub kawg nkaus na. Thiab cov no lawv thev no na, kuv tso lub hoob no caij ntuj no ntuj sov los kuv yeej cia nws nyob nws hauv no li, nws yeej tsis tuag thiab na. Tsis tuag thiab, nws nyob nws hauv no av qhuav qhawv li no. Ces tseem yuav mus kaus tej nyuag nplooj lwg tej ntawd coj los tso rau hauv no kom lub caij no no ntawd kom txhob tias tias lawv ko taw xwb ces lawv nyob lawv hauv no tas ib xyoos rau ib xyoos li ntag. Nyob nyob thaum twg xav rov qab tuaj thaij ces tuaj thaij lawm xwb no na. Ok, ib ob lub hlis twg tuaj thaij ib lwm, ib ob lub hlis twg thaij ib lwm, cia saib ua si xwb. Es li no xwb cov kwv tij, peb mam sib ntsib dua na, noj qab nyob zoo nej tsoom phooj ywg tsoom saib nej sawv daws. Ua tsaug rau tus neeg uas nws mus tau hauv qab nyom mus nqa tau cov nyom cov tsiaj no los kuv thiaj laib thiab. Kuv xav tias ntshe saum yaj ceeb no ntshe tsis muaj cov tsiaj no no, kuv thiaj mus muab yuav kim tag npaum li no. Ua li na, mam sib ntsib dua.